Fałeszny dżin. No toż mamy już od poruchni śluz z latem, Feierabend i depto od 22 września, insi go dałem co od 21 na podzim. Idzie jesień. No i nie ma co sam fanzoli szpasować, no trzeba się już richtig pomaluśku na ta zima ryktować. Teraz co jest, idzie jakieś ich wice o latowych tydniach, latowych cufalach posprawiać. Plaża, kajsik we Tunezji, gorki piosek, Klara ci blinduje, jak stodiosków, ludzie poseblykanie, baby i bali i bez cyznchaltrów, a kajsik ole jednej, palmy, auflauf, choby jakisik wywołany polityker na festyn do Chorzowa się przy karycu i idzie pogodce spomerkować, poznać, co to są można nasze poznanioki. Jedna baba godą. Co się stało? Co się utoplec? Stąknął się tam w to? Tam, to ino mój synek znot jednego dinara, taki ich nie piją. A rest poznanioków sznupie w piosku, bo można jeszcze coś ich gnojdą. Ale jak powiedział o araberskiej dziedzinie, to coś ich można jeszcze z tymi araberskimi powiarkoma skuplowane. Wziął hop swoja babeczka na pierwszy we jej życiu szpil we golfa. Babeczka pierwszy rozpizła i balik wyczas szyba we oknie chałupy, kiedy stoła wele tego golfowego pola. Hop się zecko znerwował i łozgzuchany rządzi. Godajek ci! Godajek, co byś doba pozór, a teraz będziemy musieli tam pójść, przeproszać i można i za ta szyba jeszcze zabulić. Jedą ku tej chałupce, klupią na dźwierze, miły całbrowny chopski głos, zaproszą ich rań. Wlazują. Poczaskane okno, zeszrutowano, strzaskano, starucno, waza, a na szeslągu siedzi hop. To wyście strzaskali mi ta szyba we oknie? Przeproszamy, panoczku festenie. Tak prawdą to nie ma za co. Joch jest ci takim araberskim dżinem, który był uwięziony, zawarty we tej wazie już jakieś kielasset lat. Teraz musiałbym spełnić trzy wasze winsze, trzy życzenia. Nie pokorszycie się na mnie, eźli spełnia wam po jednym, a na ostatek ostawia się jedne dla mnie. Nie, jest gryfnie, odrzekł Wartkowo. Ja chciałbym dostawać każdy rok $1 000 000. Żaden problem, odrzekł dżin. Ku temu gwarantuję, że będziesz festelnie długo żył. A ty, gryfno paniczko, co byś chciała? Wodo dalszy ten dżin. Ja bym chciała mieć we każdej dziedzinie fajniejszą chałupa ze najlepszejszą służbą, ze najlepszejszymi służącymi na świecie. Jakieś sedziołcha zawinszowała? Tak moż, odpowiedział ten dżin. Krom tego mogę ci obiecać, i że do żadnej ze tych twoich chałupów nigdy się żaden rapsik nie włamie. A jaki jest twój winż, roztomiły dżinie? Pytają wróz baba ze chopem. Z kuli tego, i że ja był tak długo uwięziony, zawrzyty we tej wazie, nie marzał o niczym inszym i no ostrym zeksie zecia, moja ty gryfno paniczko. I co ty na to, moja roztomiło? Pyta się chopta swoja babeczka. Wiesz, mamy tela pieniędzy, mamy chałupa we każdym kraju, wiesz? Ja się zgodzą. Eczka idzie za tym dżinem na wierchni sztok, cołkę popołudnie ostro się tam kochają, ten dżin naisto nie miał dosyć, tak po 4 godzinach zejść jednym cienkiem, ten dżin slazuje ze tej baby za ziero i idą tak do łódź i pyto. A rzeknij mi ino, jakieście to wy są stare, moje wyrostomiłe. Ano, łobią nam pisło już 35 lat. Do ta babecka. Fuloż dziołcha. 35 lat są jeszcze stare, a jeszcze we jakieś dżiny. Wierzycie? Eugen z Pnioko.